Nyob zoo tag nrho nej txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube, hnub no kuv poj niam wb rov mus dob nplej na. Wb ob tug xwb ces coob neeg nrog wb mus dob nplej na. Wb twb dob dob yuav tag lawm tiam sis ntuj los los nag, hnub no ntuj ho nqha, kuv poj niam wb rov qab tuaj dob nroj na yom. Kuv cov phooj ywg nyob rau hauv kuv lub YouTube thiab kuv lub YouTube na yom, thov kom nej txhua leej txhua tus pab txhawb nqa rau kuv thiab thov kom nej hlub kuv pab đăng ký rau kuv na. Hnub no kuv poj niam wb tuaj mus dob nplej, khwv tiag tiag. Kuv poj niam tab tom so ntawm no na. Pom qhob niab ib tag kis sawv ntxov no na, hnub twb tas lawm tiam sis pom qhob niab na. Mus, sov tiag tiag. Xyov li cas kiag na yom. Cov no tau ntawm daim teb lawm los cov phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau hauv YouTube, tam no kuv coj peb mus saib peb daim teb saib nws pab pom huab niab xwb na. Nplej twb txhawv tag. Pom huab niab xwb na cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Kho siab tiag tiag, peb Hmoob pem kho siab kab niag puab zom zaws. Tsis paub hais li los kuv niam los, nplej twb txhawv los ho tseem fab fab thiab, yog nyuaj siab kawg nkaus li los. Kuv poj niam wb ua tau, wb mus txog pem no thiab, zaj ntawm no tag lawm na yom, tshuav zaj puag nram qab no, txij ntawm tsob ntoo ntawd mus, mus tau, mas zaub ev mov tso tau, tas tso mam li sab laj mam mus dua. Yog tsis los nag li tam no twb tag lauj. Pom huab niab tiaj tub pem, ces mas ho yog tsis pom tiaj hav ntoo li lauj. Kho siab zim sab no yog sab mus tom tej tab laj. Yog txoj kev kuv poj niam wb tuaj txoj no. Tau no mas tuag tag nrho li na, cov nram qab zoo tiam sis cov no mas tuag tag nrho li.